Bienvenue les geeks et les geekettes, une vidéo qui sort un petit peu de l'ordinaire puisqu'aujourd'hui je vous parle précisément d'un artiste. De quel artiste s'agit-il? Il s'agit de Manukin. À ne surtout pas prononcer Manukin, parce que ça veut dire quelque chose mais pas du tout la même chose. Manukin est son 4e album, Excessif. À ne surtout pas prononcer excessif. Faut que j'arrête de dire des conneries. Trêve de plaisanterie, parlons de cet artiste. Pourquoi? Parce que cet artiste, qui est aussi un ami, m'a envoyé son album il y a quelques temps. Il s'agit donc du 4e album de Manukin après All the Colors of Rock, All the Colors of Rock, All the Colors of Rock, Love and Fight, Modern Day Hero, et maintenant, Excessif. Du coup, ça m'en fait 2. Donc il y a effectivement un excessif. Je ne suis pas de la profession musicale, donc je ne donnerai qu'un avis de mélomane, en sachant que je suis nul en tant que chanteur, nul en tant que compositeur, je ne sais pas jouer d'aucun instrument de musique, et j'ai une très mauvaise oreille. Alors pourquoi tu donnes ton avis, connard? Parce que j'en ai envie. Moi je suis quelqu'un de plutôt sensitif, j'aime ressentir les chansons, et j'aurais du mal à vraiment décrire des petites choses techniques. Je vais rester vraiment sur une sensation primaire, hein, d'un ressenti de ce que j'aime. Écouter en musique à fond la caisse, en voiture, des chansons qui vont me toucher à cause de simplement leur sonorité ou leur sujet. C'est un peu plus l'angle sur lequel je vais tabler qu'un angle vraiment 100% technique, hein, ce qui n'est pas du tout mon domaine. Cela dit, je peux déjà dire, connaissant le travail de Manukin, que vous trouverez des influences assez diverses dans ses albums. 30 Seconds to Mars, Muse, Kyo, Orelsan, Green Day, et j'en passe. Et puis même s'il a des inspirations, il crée son propre univers. Il y a même une chanson où vous trouverez un clin d'œil à Roi Lion. Mais alors, parlons d'Excessif. Je suis là. 10 chansons. La première, Brûle les photos. J'arrête de tourner, que l'on arrache les pages du calendrier, que l'on mette hors de ma vue ce sablier, mais que je puisse enfin ne plus trembler. Stopper tout le temps, passe trop vite, en devenir fou, à liquider des fils, des souvenirs partout, c'est mon spénétique, je veux un marabout, je veux qu'on m'exorcise, je tombe dans le trou, dans la nostalgie, pour que j'adulte tout, même le pire du pire, je me traîne dans la boue, la mélancolie, je suis accro, un rail de spleen, brûle les photos, j'idéalise trop, brûle les photos, passer me rend marteau. Une chanson rythmée qui parle pour moi du temps qui passe avec des sonorités qui donnent l'impression d'être dans un gros compte à rebours. Une chanson qui m'évoque le temps précieux, la pression du temps qui pèse sur nous, de ce peu de temps que nous avons à vivre sur Terre et ce peu de temps que nous avons pour nous consacrer à nos passions et à nos rêves. Cette idée de brûler les photos me parle puisque j'ai déjà cramé des photos. J'aime bien cramer des choses. C'est beau. Cette idée d'effacer le passé pour progresser, pour pouvoir aller de l'avant, de ne pas laisser le passé nous submerger pour mieux avancer. Un premier titre donc qui a bien la pêche et qui nous fait bien rentrer dans l'album. Typiquement le genre de choses que j'adore écouter à fond de balle en bagnole. Enfin quand je dis à fond de balle, j'espère que j'ai pas d'abonnés dans la police. Deuxième chanson, Bloquée dans ma tête, et elle porte bien son nom. Je suis bloqué dans ma tête, prisonnier dans ma tête, j'enfermé dans ma tête, perpète avec mon ami la peur. Bloqué dans ma tête, prisonnier dans ma tête, j'enfermé dans ma tête, avec mon entrée j'attends mon heure. Prison dorée tous les jours, co-détenu avec moi-même. Le combat recommence moi contre moi dans cette boîte crânienne. J'attends pour me libérer mais cet enfoiré me malmène. Il me dit t'y arriveras pas, il est trop tard, c'est pas la peine. Alors je l'attrape, je le fracasse, il me matraque, on se tabasse, ouais je cramais mais je m'en tape. Je me tirais de là, j'en ai ma claque, alors je trace, je m'évade, j'en cavale. Il me traque, il veut me coffrer, me mettre en boîte, c'est mort je me casse, love and fight. Je suis bloqué dans ma tête, prisonnier dans ma tête, j'enfermé dans ma tête, perpète avec
chanson qui a la patate et qui parle de la prison de l'esprit. En tout cas, c'est comme ça que je le comprends. Et peut-être que je comprends tout de travers. Mais c'est ce qui est bien avec une chanson, hein, c'est que parfois on se l'approprie. Enfin, je dis que c'est bien, mais peut-être que l'artiste ne sera pas d'accord. Il y a un sentiment de combat. D'ailleurs, Manukin se fait un auto-clin d'œil en citant Love and Fight, Ego Trip. Accessoirement, j'aime aussi beaucoup que dans cette chanson, on entende le mot enfoiré. Nous sommes toujours sur un album aux sonorités rock, pop, électro-urbain. Deux premiers titres qui réveillent et qui boostent et qui donnent tous les deux cette sensation de combat. Combat envers quoi? Envers la vie, envers les gens qui essaient d'atteindre nos rêves, qui essaient de nous détruire, envers la pression, le stress, cette lutte implacable contre notre destin et les gens qui nous mettent des bâtons dans les roues, toutes ces choses autour de nous, administratives, politiques, etc., qui peuvent nous empêcher d'évoluer, surtout dans les univers artistiques. On a également une sensation de doute et de peine, mais fait avec beaucoup de dynamisme. Quelqu'un qui semble assumer ses faiblesses, ses craintes, ses peurs, pour mieux en faire une force et se galvaniser avec. Pour mieux apprendre de ses éventuels échecs, parce qu'il faut aussi savoir parfois assumer ses doutes. Il faut parfois se servir de ses doutes, de ses peurs, pour avoir quelque chose à raconter et toucher justement un public qui ressent la même chose. Un public qui n'arrive peut-être pas à aller chercher cette force en eux, mais qu'un artiste, lui, arrive à aller chercher. Ça me fait un peu penser à Orelsan lorsqu'il a fait la chanson La peur de l'échec. Bon, après une première écoute, hein, je l'ai déjà bien dans la tête. Ok, dans ma tête. Ok, dans ma tête. Je vais avoir du mal à m'en débarrasser, je le sens. Troisième chanson, Run. Réveille, pas d'heure du taf, c'est chaud. Mon téléphone, c'est un chrono. Si tu cavales pas tes zéros, t'as peur de rater ta vie, alors t'es au calot. Je m'étais promis de me coucher tôt. Moving around. Comment dormir quand on pense trop? Tout le monde veut que tout aille vite, mais c'est plein dans mon cerveau. T'aimes pas l'anglais, t'as pas le niveau. Moving around. Chante en français, j'ai plus d'ego. Tu sais que les gens t'oublient si tu restes au repos. T'aimerais m'entendre à la radio. Moving around. Que je sois connu jusqu'à Tokyo. Pendant que je remplis les salles avec les amigos. Chante en français, j'ai plus d'ego. Run, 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 run. T'es mort si tu ralentis. Run, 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 run. T'es mort si tu ralentis. Run. Encore une chanson super rythmée. Alors moi j'adore les albums pop rock voilà, qui mettent la patate. C'est vraiment le genre de truc que tu mets en bagnole. Il faut faire attention à pas trop appuyer sur l'accélérateur quand tu es pris dans ce genre de musique. C'est exactement ce que je kiffe. Je mets ça à fond la caisse chez moi. Je suis pas très artiste français en plus en général, mais Manukin, je connais tous ses albums. Même des albums avant qu'il soit Manukin, mais ça, c'est une autre histoire. Bref. Manukin est un artiste dont j'ai connu le travail en français bien avant qu'il passe à l'anglais. Puis il est revenu avec cet album au français. Et je pense à vous dire ça au moment où on parle d'une chanson qui s'appelle Run. C'est toujours très logique ma façon de travailler et de procéder, et de mettre les choses en ordre. Bon, il y a ce moment dans la chanson qui répète Run, Run. Je sais pas pourquoi, comme je vous le dis, j'ai une oreille un peu spéciale. La première fois que j'ai entendu cette chanson, j'entendais Red Rum. Je suis vraiment irrécupérable, un cinéphage jusqu'au bout des ongles, qu'il faudrait que j'arrête de ronger d'ailleurs. Run est une petite critique du monde qui nous entoure, et aussi l'annonciation de son retour, du retour de Manukin à la chanson en français. Ah bah voilà, en fait, j'ai bien fait d'en parler maintenant du changement de langue, j'ai même pas fait exprès. Mort si tu ralentis, j'adore cette notion toujours de course contre la montre, de course contre ses propres démons, contre les démons autour de nous, les démons des autres. Et cette course perpétuelle vers ses rêves, puisqu'on est ici uniquement pour un temps limité. Oui, en fait, ça parle de choses assez dark, mais de manière hyper positive. Parce que c'est ce que j'aime avec cet artiste, c'est que l'on parle de choses, au final, assez sombres, assez mélancolique, mais toujours avec une putain de patate positive. Et c'est exactement ce qu'il faut. On ne peut pas renier ce que nous avons de triste en nous, mais il ne faut pas non plus sombrer dans la mélancolie, dans la nostalgie, ça ne sert à rien, ça ne fait pas avancer. Et je trouve que c'est un artiste qui arrive à allier les deux. C'est quelqu'un qui va vraiment toujours se servir du négatif pour faire du positif. Bon, mais de temps en temps, il y a aussi quelques chansons un peu déprimantes, ce qui n'est pas pour me déplaire, hein, après... On les écoute quand on est dans le bon mood. Ces trois premières chansons donnent l'impression que Manukin est un peu un drogué du rêve. Il va falloir que je te présente un pote, il s'appelle Freddy. Quatrième chanson, Calimero versus Super Héros. Et avant même de l'écouter par rapport à ce que je viens déjà de vous dire, bon je connais déjà la chanson en vrai, Calimero contre Super Héros, je vais vous parler de quoi? De ne pas s'enliser dans la nostalgie, la mélancolie,
et au contraire de se motiver d'aller vers ses rêves. Donc on a encore une fois de plus cette notion, cette antinomie entre sombrer dans sa mélancolie pour aller puiser de l'inspiration et se relever pour aller en faire une force et vivre ses rêves. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Encore une gorgée de toi se propage dans mes veines. Décollage dans tes bras, moins de pensées, plus de chaînes. Degré de toi dans mes doigts s'additionne dans mes airs. Je me noie, je me raccroche à toi. Cerveau fumé, cœur désert. Les gens ne calculent que ta nuisance. Ton nom gravé sur une bouteille. Je te bois en scratch, je prends la confiance. Il n'y a que toi qui me donne des ailes. T'es avec moi, je n'ai plus les pieds sur terre. T'es la seule solution que j'ai trouvée pour ne plus voir le monde à l'envers, pour ne plus subir m'envoler. Calimero devient super-héros quand je fais toi à tes côtés, quand je fais toi à tes côtés. Calimero devient super-héros quand je fais ça à tes côtés, quand je fais ça à tes côtés. Une chanson qui m'évoque l'addiction à une femme ou à l'alcool. Je trouve que le texte, la chanson, est double. Est-ce l'histoire d'un homme qui change grâce à l'amour d'une femme ou simplement l'histoire d'un homme qui n'arrive à s'envoler que grâce à l'alcool ? D'ailleurs, avec l'esprit un peu mélancolique de la chanson, je peux pas m'empêcher de l'imaginer en train de chanter à un comptoir avec derrière des lumières un peu chaleureuses, peut-être un peu jazzy, un peu... Je parle loin peut-être. Ou alors c'est que j'ai soif. Je trouve vraiment que 99% du texte colle aussi bien à une déclaration d'amour à une femme qu'à une sorte de chanson de détresse envers l'alcool. Une chanson douce amère sur l'alcool. Si ça se trouve, à cause de ma vidéo, je suis en train de faire passer Manukin pour un alcoolique. En tout cas publiquement, hein. Ses proches savent déjà qu'il... Que ce soit l'amour d'une femme ou l'addiction à l'alcool, je trouve que cette chanson évoque la possibilité d'être soi, de devenir meilleur, de devenir un super-héros uniquement grâce à l'assurance que peut nous donner l'un ou l'autre. L'alcool, les femmes, comme Red Bull, nous donnent des ailes. Ça, c'est du placement de produit. Et je suis même pas sponsorisé. Pour moi, le seul élément de la chanson qui donne la preuve que ça parle d'une femme, c'est quand il dit « boire sur sa peau ». Là, effectivement, si on parlait d'alcool, je comprends pas la possibilité physique. Même lorsqu'il dit « ma chérie », moi j'aurais tendance à écrire « ma chérie » de cette manière. C'est peut-être moi qui ai un problème avec l'alcool. 5e titre, « Je parle trop », ce qui est souvent mon cas d'ailleurs. Depuis tout petit, je suis comme ça, j'ai besoin de parler. Raconter tout, n'importe quoi, forcer de m'exprimer. 2023, de plus en plus de moyens de communiquer, mais de moins en moins de monde à l'autre bout pour écouter. Bla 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 bla. Je parle trop, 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 bla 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 bla. J'aimerais quelqu'un pour parler, mais ceux qui parlent sont fatigants. Pleurer avec un ami, mais ceux qui pleurent sont déprimants. Dire tout aussi difficile, mais tous ceux qui se plaignent sont chiants. Au final, je voudrais simplement être humain de temps en temps. Une triple K à la main, ça y est, je crois bien, je vais rechuter. Traîner trop tard dans les endroits où on gratte de l'amitié. Des trucs que j'ose pas avouer, les confier à des étrangers. C'est rythmé, je kiffe, j'adore le bla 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 bla. I don't say bla bla bla. Je vous l'avais dit que j'avais une mauvaise oreille et aucun sens du rythme. Parce que je peux avoir une chanson dans la tête, avoir chaque sonorité à la perfection et au moment où j'essaie de la sortir, c'est complètement à côté de la plaque. Un texte qui est rempli de contradictions sur l'être humain, ce que j'appelle personnellement le carpe diem. Et justement sur cette chanson qui parle trop, moi je vais en dire très peu, à part que j'ai kiffé. Titre numéro 6, Robot ou Robots. Parce que dans cette chanson, Manukin parle un peu anglais, il n'a pas pu s'en empêcher. Je scrolle victime à moitié ouvert. Je me compare à tout mon pareil. Réseau, vente, comment toucher le soleil. Admiration pour tout mon pareil. Every time I look around, I see robots in the crowd. Tous mes idéaux sont des modèles. Ma montre coupe
poignée me rappelle comment respirer, comment on aime. Je m'identifie, je veux idem. Every time I look around, I see robots in the crowd. Posséder tout, envie de rien, je veux savoir tout, mais je retiens rien. Je suis devenu fou parmi les chiens, donnez-moi tout et j'en ferai rien. J'oublierai tout ce qui fait du bien, je me fous de ce jour, je veux que demain j'effacerai tout au creux de ma main. Je ressens plus rien. Il y a toujours une part de détresse, hein. Du coup ça me parle bien. On sent l'envie de vivre, de ressentir, de ne pas être comme les autres, en tout cas ces autres qui sont ternes, monotones, coincés, formatés dans un carcan d'idées, de traditions, de ne pas être parmi ces gens qui font des erreurs dont nous sommes témoins, des gens qui passent à côté de leur vie. On ressent une forte envie d'exister tout simplement et surtout d'être soi. Titre numéro 7, si tu m'avais fait une très bonne chanson qui dénote un peu par rapport aux autres puisque celle-ci va être un petit peu plus douce, un petit peu plus mélancolique. J'aime beaucoup ces sonorités-là. Une chanson que j'aime beaucoup, mais peut-être celle que j'aime le moins de l'album, pas parce qu'elle n'est pas bonne, mais simplement parce que c'est une chanson qui est maternelle, c'est une chanson qui parle d'amour, d'un amour rempli de déception, d'une quête d'approbation, avec des élans de nostalgie. C'est quelque chose qui me parle pas vraiment parce que je n'ai jamais été proche de ma famille et encore moins de ma mère, donc je n'ai pas cette recherche d'approbation, cette quête de reconnaissance de la part de ma famille. De toute façon aujourd'hui ça serait compliqué parce que pour leur montrer mon travail il faudrait que j'aille chercher une pelle et une lampe torche. Je vous l'ai déjà dit que j'avais un humour noir. Donc c'est quelque chose qui me parle assez peu. Il y a très peu de chansons maternelles qui me touchent en France, à part Si Maman Si et Maternelle de Clara Morgan. J'ai aussi un petit peu plus de mal quand c'est un homme qui s'ouvre, qui se dévoile sur des sentiments un petit peu plus intimes, un petit peu plus tristes, un petit peu plus mélancoliques. J'ai tendance à aimer des chansons bien péchues quand c'est un homme qui chante et avoir tendance à préférer qu'une femme chante sur les sentiments les plus intimes, les plus profonds, les plus tristes, les plus mélancoliques. Mais ça, c'est quelque chose qui m'est très personnel. La chanson en elle-même est très bonne, les sonorités sont très bonnes, je l'écoute toujours dans l'album. Je sais juste que c'est une chanson, si j'écoute cet album en bagnole, ça serait peut-être la chanson que je passe. Par contre, quand j'écoute l'album chez moi, je laisse cette chanson. C'est vraiment par rapport aussi à l'ambiance. Tu me tiendrais la main quand je n'aurai plus pied. Ce qui te ferait du bien serait me voir rayonner. J'aimerais d'où je viens, tu aimerais où je vais. Les mots dont j'ai besoin, tu me les aurais donnés. Tu serais plus belle que moi, je te ressemblerais. Je crierais sur tous les toits que c'est toi qui m'as fait. Titre numéro 8, Let's Go. Français et anglais. Du coup, la partie anglaise, j'ai rien bité. Mais j'aime bien. I will dance like no one's watching me. Stop being slowed down by what people think. Feel drunk, I'm sober. The wall of fear is over. The more waiting for the time to be made. Let's go. This is the day, the decision to breathe, yeah. No more waiting for the time to be made. Don't be afraid of what you lose to be free, yeah. And I
Très bonne idée, après la petite chanson mélancolique, de repartir avec un énorme coup de boost. Encore une chanson qui m'évoque l'envie d'avancer et surtout d'oublier les autres et leurs jugements. Donc une fois de plus, on est sur un message très positif, mais qui n'oublie pas, qui ne vous dit pas « foncez, vous allez réussir », mais « foncez, vous pouvez réussir ». Et il y aura ces obstacles, il faudra être fort, il y a tous ces gens qui vont vous dire que vous n'y arriverez pas, qui auront simplement envie que vous n'y arrivez pas. Un album très positif qui vous dit de mordre la vie à pleines dents, mais que oui, vous avez le droit de chuter, vous avez le droit de galérer, que la vie est remplie d'obstacles, la vie n'est pas rose, mais vous pouvez quand même vous battre le plus possible pour être heureux. Un petit peu comme ce dicton, essayez de viser la lune, comme ça, même si vous la loupez, vous retomberez peut-être sur une étoile. Ce qui est une jolie expression, mais en même temps, j'ai un peu stupide parce que si tu n'atteins pas la Lune et que tu retombes, il n'y a pas d'étoile entre la Lune et la Terre. Titre numéro 9, Extralucide Parano. Tout le monde dit que je suis parano, extralucide ou parano. Je vois tes plans en 3D, véritables intentions démasquées. Tu vas me dire que je suis parano, extralucide ou parano. Je te dirais, je le savais, couteau dans le dos que tu allais me planter. Me regarde pas comme ça, quoi tu me regardes pas, tu crois je comprends pas, me la pour je te vois. Je discerne les manèges, les détecteurs de faux frères, les profiteurs, les stratèges. J'ai entendu ta voix, commentaire à tout va, planqué depuis des mois pour choper un bout de moi. Je sais bien, ce jour-là arrivera, t'auras ce que tu voulais, tu partiras ta crue. Endormir qui comme ça, l'hypnose marche pas sur moi. Pas besoin de voir pour savoir, tu veux croquer me bouffer le bras. Je ne suis qu'un nom de plus sur ta liste, seulement un intérêt que t'appelles ami. Pourquoi tu deviens tout blanc mon ami, je vois beaucoup plus de choses que t'imagines. Une chanson qui me parle parce que j'adore déjà le rythme et parce que j'ai été pas mal parano dans mon enfance et adolescence et du coup j'aime beaucoup cette psychose à travers cette chanson fébrile. Parce que moi je suis pas du tout quelqu'un de fébrile. Je peux pas me calmer, on pourrait tous crever. Alors excessif, qu'est-ce que c'est? C'est en fait l'histoire d'un homme complètement excessif, peut-être avec ses rêves, avec ses envies, mais dans un monde qui est lui aussi excessif en plein de choses. Les ragots, l'envie de détruire les autres, cette proportion à ne pas comprendre, à ne pas s'ouvrir l'esprit. Donc nous avons deux excessifs extrémistes. Excessif qui veut vivre et les excessifs... Et les excessifs dans la renonciation. Et on conclut avec éternelle insatisfaction. Les portes se ferment sur une belle victoire, mais dans ma tête je cours déjà vers un autre monde. 1, 2, 3, 4 éternelle insatisfaction. J'ai signé la paix, rangé toutes les armes, mais je me bats contre moi et je perds la raison. 1, 2, 3, 4 éternelle insatisfaction. Est-ce que je sers à faire avancer le monde ou à sombrer sous terre entre Paris et Londres? Pour me satisfaire, la route est encore longue. Il n'y a rien à faire qui est comme mes obsessions. Je sors dans la night pour me contenter, n'obtiens que le fight, jamais rassasié. Si tu m'en donnes une, je veux toutes les autres. Si j'en ai aucune, je frappe sur mes fautes. Est-ce que cela veut dire que toute cette quête du personnage tout le temps de l'album, toute cette quête d'aller vers ses rêves, d'obtenir ce que l'on veut, de se battre contre toutes ces choses, tous ces démons, toutes ces hydres à plusieurs têtes qui viennent vous empêcher de vous épanouir, est-ce que ça veut dire que même s'il arrive à passer tous ces obstacles, s'il arrive à battre le boss final, est-ce que au final le vrai boss final n'est pas lui-même et est-ce qu'il sera toujours éternellement insatisfait? Donc cet album est-il au final si positif que ça, ou est-on aussi face à une fatalité? Une fatalité quand même plutôt positive, puisque c'est un album, je trouve, qui parle du chemin que l'on parcourt jusqu'à ses rêves. Et donc est-ce que ce n'est pas toute cette route qui est au final le véritable bonheur du personnage dans ses combats? Est-ce que le personnage, qui est un artiste, au final ne vit pas pleinement les bonnes et les mauvaises choses de sa vie, puisque les mauvaises choses l'inspirent, lui servent à créer,
et à obtenir de belles choses. Mais si vous n'obtenez que des belles choses, est-ce que vous êtes encore inspiré? Peut-être que dans la vie, lorsqu'on est un artiste, il faut les deux. Et peut-être même quand vous n'êtes pas un artiste, peut-être qu'il faut du bon et du mauvais pour savourer le bon. Bon, il ne faut pas trop de mauvais non plus. Mais puisque le mauvais nous tombe sur la gueule, pourquoi ne pas le saisir et en faire quelque chose? Une œuvre, que ce soit une peinture, un texte, un roman, une vidéo YouTube, une chanson, un film. Alors pour moi, c'est un album d'artistes qui s'adresse aux artistes, mais pas que. Mais en tant qu'artiste, ça me parle. Ça dit de saisir chaque instant, de les aimer et de se battre. Donc on en revient encore à Love and Fight. C'est vraiment ton mantra, hein, ça, Manu. Donc voilà pour mon interprétation personnelle, pour mon ressenti. Si ça se trouve, j'ai dit énormément de conneries. Voilà comment moi j'ai ressenti cet album, que j'ai déjà écouté une demi-douzaine de fois, bloqué dans ma tête. Par contre, elle est chiante cette chanson parce qu'elle reste. Donc vous l'avez compris, je vais vous conseiller cet artiste français. Je ne suis pas quelqu'un qui écoute énormément d'artistes français, et encore moins d'artistes français masculins. Moi j'ai tendance à aimer la pop, le rock. Je ne suis pas très bien servi en France, je trouve. Je n'ai pas le temps d'aller chiner tout ce qui se passe en termes de musique, et ce que je peux entendre à la radio, ou ce que j'entends qui est écouté autour de moi, ne me plaît pas. Les gens écoutent Maître Gims, Aya Nakamura et j'en passe, typiquement ce que moi je n'écoute pas. J'écoute Manukin et je vous conseille de l'écouter à votre tour. Allez donc écouter ses chansons, découvrir ses clips. Je vous invite donc à aller découvrir sa chaîne que je mettrai en description. Et moi je n'ai qu'une seule question à te poser, Manukin, et je sais qu'elle va te faire chier cette question parce que je suis pas le seul à te la poser. C'est quand le nouvel album? Que l'on mette en de ma vue se s'habiller, mais que je puisse enfin ne plus trembler. Bloqué dans ma tête.